Чӑваш Енре 24 000 ытла ветеран кӑҫал юбилей медалӗсене тивӗҫӗ. Шупашкар хулин депутачӗ Александр Андреев Галина Николаева патӗнче хӑнара пулнӑ май ҫак хисеплӗ миссие те пурнӑҫларӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне Галина Матвеевна 16 ҫул та тултарман. Саккӑрмӗш класс пӗтернӗ. Каникул вӑхӑтӗнче кашни кунах колхоза ӗҫлеме кайнӑ. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫпе пиҫӗхнӗскер 12-ре ӗнесем пӑхнӑ. Тыр-пул вырнӑ чухне, ҫӗрулми кӑларнӑ чухне те ӗҫрен юлман. 1941 ҫулхи пӗр ҫуллахи кун халӑха ял совечӗн ҫуртне пухма хушнӑ. Районтан килнӗ ҫын тутине ҫырта-ҫырта, куҫҫульне ҫӑтса вӑрҫӑ пуҫланнине пӗлтернӗ. Хӗрарӑмсем, хӑшӗ-пӗрисем уже вӑрҫӑ мӗнлине вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Мӗнле вӑл вӑрҫӑ. Вӑл вӗсем пуҫларӗҫ вара макӑрма. Но мӗн калас ӗнтӗ, калаҫнӑ пирӗн чухне вӗт радио пулман ялта. Свет пулман. Электрификаци Чӑваш Республикинче ҫав пӗр 50-60 ҫулсенче анчах пулнӑ. Фактически керосин лампа радио пулман. Вара включить турӗҫ радио, сельсовета сразу проволочный. Вара унта ҫакӑн пек тарелка ҫакнӑ. Галина Матвеевна вӑрҫӑран хӑранине астумасть. Вӑл каланӑ тӑрӑх, ӗҫлекен ҫыннӑн ытлашши шухӑшлама та вӑхӑт ҫук. Вӗсен хӗллехи сивӗ уйӑхсенче окоп чавма тивнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче апат-ҫимӗҫпе тумтир таврашӗ ҫитмен. Хальхи пурнӑҫ малтанхинчен чылай лайӑхрах, тет вӑл. Халь ӗнтӗ, конечно, астумастӑн. Мӗнле хӑранӑ-и, хӑраман-и, но все равно шутланӑ. Все равно вот пур вӑл чун, этот, чун калай ходил. Все равно пирӗн ҫӗнтереҫҫӗ тесе. Пирӗн патра кунта вӑрҫӑ ҫитессине эпир нихҫан та ӑна мӗн туман. Но только единственное жалко пулнӑ, вот, вот пурте хӑранӑ, салтака каяҫ, килмеҫ унтан. Вот. Или этот, аманса килеҫ. Пирӗн ман хаман аппан упӑшки тоже вӑл первый вот аманса вот килчӗ вӑл мӗнпе урине татнӑ ун, вара мӗнпе ҫӳретчӗ. Унта костыльпе, кайран уж это. 1944 ҫулта Галина юлташ хӗрӗсемпе пӗрле Мускаври Плеханов ячӗллӗ халӑх хуҫалӑхӗн институтне вӗренме кайнӑ. Ҫавӑнтах ҫӗнтерӗве кӗтсе илнӗ. Кӑҫал Галина Матвеевна 90 ҫул тултарать пулин те пурнӑҫа юратма, унӑн кашни саманчӗпе савӑнма пӑрахмасть. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков.